Laso kakrung chesik chedang tang at pu ma la ho. Hun korai nang sila. 'Cause everything we can see is just a jam. Kasam. Phone nang receive te yo, kopi arloso ajat lo lake. Mane phone call thu nang helo. Kasam. Nang kapet iti kopi arloso ajat nang helo, chori lo ahem te dam rai te ko bon. Kakrung? O pai Kakrung? Kakrung? Toro se thak te la. O Kakrung? O pai Kakrung? Kakrung? Oro susi ke thak thipir lo ho. Office kedam nangji ke apor tanglo jo. Ajat le soso. Laso earphone la nampiloklo. La anu cheden phlok amat. Kalile kalanglang alun arju thaprak lo la. Lasi nangthakthedetlo soso. Ai oso ning joino daklo ili ke apei ave pu kachinghonsi. Lahai pen aning pangsam inang pu ili kenam, kenampi. Non ke ning joino daklo jo. Phone e call mati lo la. Isko diwane, aha. Hare, soni poili lun ke practice chiru chinang ke call dun. Ke jok luta. Ako nangthan thupet piu sulu lo ho, cheplang det ke. Breaking news, haile mere khadra. Soni po nang call lo. Receive dunde but he won't allow me to practice. Receive dunde nangkok poke. Hello, pilo nang call det ke? O ne office kedam po, sa nangdang pidun klok tha ho. Yes sir, dang sele ong. Dang lun ke practice nang pa disturb dun biar ti. Nangmethang chedang de note. Nangmethang chedang oi. Kopi hana kaningje? Chalo, nangdang ipo ante. Ta, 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 ta. Serang ne office apor lo jo. Bai sirkep ra minute phlikep ra pho pleng lo jo. Tok serang. Kibang lo. Hopo, sa ho. Belek asai nangtoi ri non de, ne ke arlo dampo. Toi te lo pe. Ta hem do pame dei, ne ho, non office kedam nangpo. Susar Burhan sap ilong chit lo, ning samjin lo. Non ke ne ning hang aling practice langpo. Ai chikini chameli chupke akeli pawa chara ke ai. Ba punu, office kedampo pulo ma? Kedampo pulo jo. Kederlo. Nang lonte punu kakrung ke. Mo pen lo ne, ho hem pen phone nangkelo. Patai sita nangdeng de, lason dak an bang juilo. Laso alam lo, pamohet pen ne ke hem si dokoklo. Anta anak kehang inghap kapecheng batai ko-an ne nangkethakthi si phone ta call nangset, phone ke call ta nangthanpet setlang. Aphi ke call thu-an si nangke receive si sai joi nangdang pitha pu kachotoi si sa kejun long non ne ta jo. Son deheyak oso. Tena lo pe nangtum kedam ke ante. Pini college along program do pati punu. Kakrung pen ne kechetong un vek nang ta ho. Ne an aphu nangkelo ta nangdengde laso kakrung. Lasi dak anta vang nangkoklo. Kalang ma pe. To mesenlo, lahai social activities along kecherapdun nang ke kenangsot lo. Kakrung. O pai Kakrung. Jo, nangte kasang avang jo. Damlipo laso sok ke, laso earphone cheden phlop ilo ke, alam ke. Lapu kailo pe, nang ne ke office apor lo, ne office kedampo, nang ta hala phone le call dan dei. Oi, ta punu call po. Oi, ta punu. Ne kedam do. Hello? Ba, oi, mo pen an phone nang call ta nangdengdedetpo. Nang bar phrang ho, ne ke dak nang hem veranda along si nanghong dinglo jo. Ba, oi Kasang, nang ke nangli thudap pik bo oi. Nangli thudap pik kali oi, pat ta pen nangphan phone nangkelo. Nangdengdedet si pachonghoi detlo ma pulo ne ke bang serak rak detlo. Kali ti oi, lun ke practice kesik ong mas nang receive dundedetlo ne ke. Athe non iti ba pressure ke hedi. Lun lun dun vek nang tang ho. Apar ke ne ke lun kelun experience ta avelang oi, kethekthe, ke nervous, kaphere an dolaplo. Ne pulo nang ke call nangpachejeng dun ron oi, ha sa ta dang pine hem asai ta klem noi pu thulang oi. Ke nang ta nang ke call lo, ke ne ke practice ta kesiklo, athe non masi kelun dun nangpo mati. Lahai lo oi, lathu ke ampen ne duk dopratlo ne to lun kecharli, kethekthe ko-an ne mati oi. Lalo. Kalang ma. Choklo ante damlo nang ta, por dolo. Ba oi Kasang, pini ke nai peko kachi-i pachelon pik bo oi. Eh, palang me ta thekthelo oi. Lapu henlo. Oi Kakrung. Nang dam ningje chokchelang bo oi. Chokchelang? Kopi alam lo oi? Pi alam lo ma kalilo oi. Kachipindeng ahin alamthe lo. Kopulo oi ante pupo ke? Peko kachipindeng han ke kachi-i pu ke punu lo oi. Kachikok bang ke pu nangpo. Ih, lahai le oi. Ajat le ningje ta choklo. Ili le chibuji lo te choklo. Kalilo ti oi. Kechokche, kethekthe lapen kelele do-an ke charli ponbom, chepakeng ponbom lo nang pulo. Athema non ili ason a-ove atum le lahai chethan chimum ponpe pulote mo ili pen akibi a-ove atum ke emethang alam aki chepang bo-et po pulo. Ahok lo oi, nang epu ta. Tangte nang lahai alam kosonsi kethek ret lo oi? Eh oi, ne ta kathek-o bang kalilo. Ne boyfriend lahai alam nangthan ong-ong, ne ta thek pahi paha lo. Mesen lo oi nang ke. Nangphan ke ante posar longki dokok ama thekthubom lo. Nephan ante majok ta nangthan bang ave, ma ningje tap ningje pru lo. Thangthelo ti oi, charli ponbom, chethan ponbom, chepakeng ponbom lote thek ponbompo. Lasi e-boyfriend kechibi ta kemesen abangphu nangji pulo di oi. O oi, te posar longki ke ante lahai alam kosonsi kethek-et lo? Nang ta karju than de patal tok thekpik di oi. Ne ta nangthan thekthedetlo oi. Mo nangte pon te tong lote arjudet non. Het oi nang ta puta pupru ma, ne ke arju ahe therak ong oi te posar longki aphan. To to, lahai alam ke pado na, mo chethanbom na, ta nang da kedal lo. Da. Laso Rupsing, kopisi kevang verek lo laho. Kevang kapader. Ahem le dam ta, helo thuving. Ahem ane ne damdetlo, phone call rai matik lo laho. Oh, hello. Hello. Oh, Rupsing. Oh, Sarlongki. Oh, pithat to. Hello. Oh, Rupsing. Kosonlo nangke? College Freshers Meet kedunji aphan chesik chedang tang-etlo ma? Oh, ketangpo pulo jo. Kingop kachi anchotlo. Lake, lake. Dan lilo le nangke. Parnisi het si ne nangphan nangkethan mati ko. Kengop kachi-ipo ali, kachethonpo alam he. Tingnedet titi pu ko nangke. Hoi tiko, kaningje ketongpo, tingnedet titilo. To, to, lahai ke charlibom, chepakeng bonbom lote, thek ponbompo. Ne nangtum hem an vangvelo ko. Hala itum chetongver titi adim he. Hadak an le vang-o dei, ne hadak ning hongkokpo. Vangserang anta program chengdappo jo. Pini keng-op kakangchim dinglon lan kachi-i atum he. Funny pik di kekan he. Nelitum ke enjoy stop lo nelitum ke. Ba korpi, nangtum ta ason tin kachipindeng alamthe along ke kachi-i pu-et ke puno lo. Keng-op ke kachethon pusi pu nangpo ti. Oi, titi po, ne ti nangthan thanlo nephan ta, sitame chetengne-det titi lo. Tengne-det titi ke heno lo ti korpi. Nang ta un ansi kabor-i nangpo katengne-nedetji aphan ke. So alam lo titi po, ne non ke ne ta bor-ipo, un tik an ke. Accha te po, nang lahai alam kosonsi nangning chibi-et un ma titi po, nangthanji ma? Lahai alam he. Oh. To, nangtum jongsi arju ingtungduk pulote nangthanpo. Alam aphrang ke aphrang ne bihek ako. Sarpi, o Sarpi. Ba Sabura nang ke nangli thu-et lo bo jo. Kerang thak lok jo neke. Kerang thak lok lo Sarpi, jo apor dopik lo, isubu aphan school kethon nangji apor lo, chinep he nang. Oi, do krai lang Sabura neke, therang thak bom thak bom apor cholangledet lo. Longki? Opo Longki. Chesik tang lo school dun aphan. Chesik bom lo pai, ne choi chi-e lang an chot lo. To po Longki, ladak le chevan-et nang ho, nangrap dunpo. Lapu nangrappo ho. Kaching kachingthang po dei, school nangpo dei. Dei. Po Longki, nang lam kaningje chokche lang dei. Pi apot lo pai? Karbi alam pen ke asontin kachepindeng aphan ta alam theprek yam det po. Kalang ma pa, ante koson le pu nangpo ke? Tangte ne nangthanpo det po, arjunon dei. Pini Rikong, Sator, Lek, haihui ke ki-i pulo det po. Kalang ma pai? Kalang lo po. Nang pen nangthan ta ahok lo. Keng-op, Roi, Arnan, Jangsai, haihui ke kachethon pulo det po. Choi ke kachingchoi pulo, poho ke kachephung pulo, pekok lapen vankok ke kachekok pulo det po. Mesen lo pai, nangli kethan apot ne ning arong lo, pini pen ne asontin amat aphan ta ne kipu ning atengsi puvetpo. Tangte po, nang pen pen school damnoi, ne belek asai dolang dei. Lasi non anta neke ning chibi-et lo. Karbi alam ta kethek nang lapen kacharli nang ason dopik dei. Kalang lo. So alam ti.